Qaata besa qaata ta heeraw tietta beeke. Xoossay tana Afriikaw tiis Katariya. Xoossay tana alamiyaw tiis. Tana safaraw tiibeenna. Tana issisaw tiibeenna. Ta bonchchoy biittan beettana. Ane qaata besada taagee beettana ya. Odettana ya. Amen na woy. Amen na woy. Kusha bakkidi tanara goyndos. Oshu, oshu, oshu. Kusha baka, baka, baka. Daha kada bana diyasay baka kusha. Liga mau, liga mau. Osh. Kusha baka, baka. Are kushe saro diyasa. Tuda baka, tuda kita nabu. Oshu, oshu. Tana iti desi lava naketai. Musai dari dage daches asokatai. Wanoga kanau tata sodiako. Opa kiode michi michi bes. Urebe alaitai. Waga presintau la yako Canada daya. Lata mande shini laita. Kushe baka. Wanoga kanau ta se shini. Wage detai tana awata ita tabana koya. Kana babak. Kana babak. Wow! Nana woiki. Akushia baka baka. Kana babak. Nana woiki. Kana baba. La mira besa kushia baka. Waga presentau la yako tana dandayas. La tamande shini laita nesonas karas. Wanoga kana wota shini. Agete petara da chichis. Pana babak. Pana babak. Pana babak. Kupa kupa kupa. Pana babak. Kushia baka baka. Na gore na la bana kyoge taro laitata. Tawolka kaish. Erailo kanau ashkaro bitan ai fierli bio taulio. Oto mulata ko kona nitidio sakidene bakala. Ake tantani yakela makito se ajishiri bawa dogichi. Ai ele tizi no sai ne desha. Ne kwaje tichis. Wanoga kanau keda tibena thani dana sohoi. Aso de taitana dochis. Upaga ba. Bana babak. Bana babak. Kota kata kata. Bana babak. Kushia buda bakam. Isi asi kupona apa? Oi kamata Deus, rapasali. Oi kadang sia ya, bute ye, dute, ane fogias. Mata boda tosai na kati zari di shodan. Koko fane na isi oi kuta yara, koko boda karani. Koko fa yeda kada na. Yeda ka yeda ka. Yeda ta Afrika wanias. Yeda ka ta alamiya yohanias. Koko fa sinema yo yeda. Yeda ta alamiya mitana koyas. Tana sabaran tala ekachano dandana. Yeda tana ta kasira di kaparia. Ana yada kata besada halai dia. Tana ya. Dosin. Itin. Yeda ya. Wasanaba. Are kushe ta ondesi. Dona ka desta yeta na dandesi. Mano, moço, mano. Hallelujah. Ishi baba giose. Tana shote kitu. Baba giose toko. Oso asu midana kois. Oso tana shote tope koika. Ane baba giose, baba giose.
tahu gidana godi tana shodu gidana tana watengi de zwan khani isi telio de katana shenei chiz gya sai koko bane bebena koko bai bete nahi da ya yata rakharia yata tana kushe diwasa lega go examus kushe diwasa pakiti ane tana baka chata kada hoshu la kushia baka to sinema radio ka brasa nena waigi pana babake la tele pana baba mejo ka chata pana babake waigi la waigi na gore na la bana kyo ke daro lai tata thavolka erailo kanau ashkaro bitan ai fierli mio taulio o toulata ko penna nitidi asagidane age tantani yakela makit osianjishin iyeletis dorsain netes eko anjetis ana baba ana katia kiba hani de kata me doiba ana dursa ke duku kushia bakete ana masara kushia baka Tajutai ekena esana ya gau sare Tajutai ekena esana ya gau sare na Hata baita dio bonjogi ya tamor ke ai pete Tajutai Alchuando mas woka juta to sape harayo hokena Tajutai Evitate le amino yo mirabe asaya igelena Tajutai Itu mutanara to sidioga ale mia besena nagena Tajutai Elagi kisasa pintabas hapintai tanamugena Tajutai Kupa Egena Godishin egena Wajamishin Suntai morishin Tai sanagishin Ajutawa Sidikidai Olai daroshin Waa Egena Godishin Wajamishin Suntai morishin Tai sanagishin Ajutawa